Asosiasaun HAK lansa relatóriu rezultadu monitorizasaun kona-ba kondisaun direitu umanu iha prizaun Becora, Gleno no prizaun Suai. Atividade lansamentu relatóriu ne'e realiza iha salaun Asosiasaun HAK, sesta-feira loron 9 fulan Juñu tinan ne'e. Diretór Ezekutivu Asosiasaun HAK, Feliciano da Costa Araújo informa, relatóriu ne'e rezultadu husi monitorizasaun ne'ebé hala'o iha prizaun Becora, Gleno no Suai, kona-ba situasaun ne'ebé prizioneiru sira enfrenta, hanesan formasaun ba prizioneiru no guarda prizionál sira no seluk tan. Dehan karik relasiona ba iha nesesidade balu ne'ebé maka ita-nia guarda prizionál sira, no mós ita-nia maluk prizioneiru sira enfrenta iha sira-nia fatin, fatin tolu ne'e. Iha ne'ebá buat lubuk ida ne'ebé mak ita hetan, liuliu liga ba iha hanesan formasaun ne'e ba iha prizioneiru sira, ho mós guarda prizionál sira. I nune'e mós iha rekursus balu ne'ebé mak presiza atu tau atensaun, liuliu ba iha sira-nia fasilidade. Hanesan ohin ami mensiona ona, liuliu hanesan CCTV, ida ne'ebé maka bele garante wainhira iha buat ruma akontese em termos de iha prizaun laran. Ha'u hanoin ida-ne'e mós bele fasilita ona oinsá maka bele reforsa iha informasaun sira ba iha judisiáriu ninian. Ida seluk tan maka hanesan asisténsia legál. Asisténsia legál ne'e mós sai preokupasaun boot ida, liuliu ba iha prizioneiru sira. Hanesan ohin relatóriu ne'ebé maka lansa, hatudu iha ninia obstákulu sira. Durante ne'e hanesan prizioneiru sira susar tebetebes, liuliu sei falta hanesan komunikasaun em termos de defensór sira ne'ebé mak fó asisténsia ba iha prizioneiru sira, no mós prizioneiru sira atu bele koñese sira-nia advogadu ka defensór sira. Para oinsá atu bele lori prosesu ne'e ba iha oin, liuliu labele atu aumenta tan prizioneiru sira ka ou ema detein ba iha prizaun ne'e barak liu. Liuliu ita-nia kapasidade atu cover ba iha prizioneiru sira-ne'e, ne'e ladún to'o ka la másimu iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka husi Asosiasaun HAK nia rekomendasaun lubuk ida iha ne'ebá, liuliu oinsá maka iha ita-nia membru parlamentu sira bele tau konsiderasaun, liuliu iha alokasaun orsamentu ba iha kestaun de prizaun nian ne'e, sira bele fó atensaun ba iha. Iha sorin seluk, Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio Guterres Lamukan, PDHJ hanoin hela medida saida mak bele foti hodi evita buat ruma ne'ebé labele akontese duni iha prosedimentu iha tribunál ho prizaun, nune'e mós labele husik sidadaun ida hela ho ilegalmente iha prizaun. Partisipa iha lansamentu relatóriu ne'e maka Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Deputadu Joaquim dos Santos, PDHJ, Diretór SASCAS, reprezentante akadémika. Atividade ne'e taka ho entrega relatóriu ba partisipante sira. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.